Universidade da Paz foti ona medida hodi suspende dosente ne'ebé deskonfia halo asédiu seksuál hasoru estudante. Reitór Universidade da Paz, Adolmando Amaral, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin kuarta-feira, loron 7 fulan Agostu tinan 2024, liga ho kazu asédiu seksuál ne'ebé akontese iha universidade refere. Adolmando hatutan, dosente ne'ebé deskonfia komete iha prátika asédiu seksuál hasoru estudante ho inisiál N, parte universidade foti ona medida suspende atividade dosente ne'e, to'o kazu ne'e hetan desizaun finál husi tribunál. Portantu, parte universidade kontinua akompaña prosesu legál ne'ebé la'o hela kona-ba kazu ne'e. Se oinsá iha kazu ruma mosu, maka ita haree ba estatutu ne'ebé mak iha, ho regulamentu rekursus umanus ne'ebé mak iha, no kódigu konduta ba funsionárius dosentes ne'ebé mak iha, depois ita aplika tuir ida-ne'e. Kazu ne'ebé mak akontese Universidade da Paz, assim que vítima aprezenta keixa mai Universidade da Paz, ne'e nia ikus. Akontesimentu ne'e nia halo keixa ba uluk Ministériu Públiku. Depois maka nia ba uluk dosente sira. Foin nia hato'o ba reitór ne'e ikus. Entaun, bem, assim que nia hato'o mai ha'u, ha'u rona tiha hotu, dia seguinte, ha'u halo karta liuhusi Diresaun Dezenvolvimentu Rekursus Umanus, suspende dosente ne'e. Para depois atu bele akompaña vítima ou suspeitu ne'e la'o tuir prosesu legál, tanba kazu ne'e nia bá rejista tiha ona iha Ministériu Públiku. Tanba ne'e mak agora universidade akompaña hela. Maibé dosentes ne'ebé maka komete ou deskonfia katak envolve kazu seksuál ne'e, ita suspende ona. Tanba sá mak universidade labele demite? Tanba kazu ida-ne'e, ninia estatutu ne'e sei hela asas praduga tak bersalah. Ita la hatene sé mak loos, sé mak sala. Ida ne'ebé mak bele fó ba ita dehan katak loos sala ne'e só iha tribunál, liuhusi ninia prosesu legál sira. Tanba ne'e maka primeiru reitór uza ninia kompeténsia, suspende uluk, depois hein desizaun tribunál. Oinsá desizaun tribunál hatete katak kazu ne'e loos duni, dosentes ne'e komete duni asédiu seksuál, prontu, ita demite nia husi instituisaun ida-ne'e. Tanba seidauk prosesu legál la'o hela, Ministériu Públiku mós halo hela nia servisu, advogadu husi vítima mós halo hela sira-nia servisu. Entaun, reitór labele demite ema ida tuir ema hotu-hotu nia hakarak. Atu demite ema ida ne'e tenke desizaun ne'ebé maka justu husi tribunál. Suspende ne'e to'o fulan hira? Suspende to'o kazu ne'e hetan nia desizaun iha tribunál ne'e. Tanba ne'e mak universidade akompaña nafatin prosesu legál sira ne'ebé mak agora la'o hela. No ita husu ba órgaun judisiáriu sira para atu bele akompaña hotu. Tanba depois de ida-ne'e, ne'e kan terseira parte mós envolve hotu iha laran ona, akumula informasaun, liuhusi komunikadu da imprensa, sira sempre temi UNPAZ, UNPAZ, UNPAZ. UNPAZ la haruka ninia funsionárius, ka ninia dosente, ka ninia estudante ida atu bá halo kazu asédiu sosiál. UNPAZ nia hanorin katak estudante nia papél mak mai aprende. Estudante nia responsabilidade mak atu hanorin. Estrutura mak akompaña buat sira-ne'e hotu. Maibé oinsá akontese buat sira-ne'e, ne'e fora husi universidade. Tanba akontesimentu ne'e iha liur, la'ós iha universidade. Universidade prepara kondisoens hotu ba dosentes, funsionárius, estudantes sira para atu halo atividades akadémiku ne'e iha kampus, la'ós iha liur. Oinsá kuandu iha liur, ida telefone ka, ida hatán, ida simu telefone, depois sira iha konkordánsia, depois sira bá halo orientasaun iha fatin ne'ebá. Ne'e reitór labele kontrola buat sira-ne'e hotu. Tanba universidade ne'e agora iha ema 20 mil mak halo atividades loroloron ne'e. Imposivel reitór loron atu kontrola ema 20 mil ne'e ida-ida, ida-ida. Enkuantu akontesimentu ne'e iha universidade, iha fakuldade, iha programa de estudu, prontu, reitór responsabiliza ida-ne'e. Mas aktu ne'e kan akontese iha liur ne'ebá. Depois sira-ne'e la'ós labarik ki'ik, sira-ne'e mesak ema boot hotu. Se ó ema boot hotu, depois ó bá ó la hatene an. Ida-ne'e problema ó-nian. Ó prosesu tuir dalan legál, ita haree desizaun tribunál halo nu'usá, sé mak sala, ita demite. Se sé mak loos, prontu, ita reativa fila fali. UNPAZ ne'e povu nian. UNPAZ ne'e sosiedade nian. UNPAZ ne'e ema 20 mil ne'ebé halo atividades nian, iha ne'e sira-nian. La iha ema ida rua komete kazu ne'e, depois sira bá temi naran UNPAZ, ne'e labele. Ne'e regra. Ami estatutu ne'ebé klaru. Ami regulamentu rekursus umanus ne'ebé rigorozu. Ami kódigu konduta ba dosentes no funsionáriu sira. No ami regulamentu atu regula atividades estudante sira-nian hotu. Agora, públiku hatete dehan ami la iha, ami iha kompletu. Agora, sira hatene husi ne'ebé mak dehan ami la iha? Sira mai konfirma ona ho ami iha ne'e? Ou sira naran ko'alia, ko'alia de'it halo opiniaun públika ne'ebá para dezvia ema hotu-hotu nia an, ida-ne'e sai konsumu públiku. Ne'e la'ós dalan di'ak atu solusiona problema. Se ami la hanesan instituisaun sira seluk, ne'ebé akontese, akontese sira taka. Lae, UNPAZ lae. Wainhira iha dosentes ka funsionáriu ruma halo atendimentu la di'ak ba estudante sira, maka estudante labele moe, labele haree ba imi-nia dignidade, mas lori kazu ne'e ba públiku. Tanba ne'e maka tinan-tinan akontese ne'e, ha'u sempre akompaña. Lori ba públiku, ita prosesa tuir dalan legál. UNPAZ iha ninia regra, estatutu, regulamentu rekursu umanu, no mós iha kódigu luta ba dosente no estudante sira, tanba ne'e, husu ba públiku labele halo opiniaun públiku, labele temi UNPAZ nia naran, hodi sai ba konsumu públiku. Tanba kazu asédiu seksuál dosente hasoru estudante ne'e akontese fora husi Universidade da Paz, katak aktu ne'e akontese iha liur. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.